Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo pon Dolamara Northern Forest Range keparlo Rangsali Forest Sub Beat Officer's Office along kedo staff atum lang kejun move pen kesung thektik pusi pherangke athengno nangpachini. Pinpur dame ha ASDC adin ahutsi bangso adim along ring well isi piponlo. Ajir kedingpik ajok nonke hingno laplo lapen ring sitame vakthanglo. Bangso ajok forest staff asaikhi atum kaike sitame kejun alang kenam pen loksi kejunlo. Rangsali Forest Sub Beat Officer's Office along sai klembang ahin pen nangkachethandun ateng ke bainong kelong atangka anta lang kachenam pen loksi jut rang titilo. Hemrit piso iso aphan ta kachelangji aphan achiklo jonvang ta sungkrung titi. Lasi non nelitum staff atum pen Forest EM aphan ring well isi anke nangpivek tha pusi choningrilo. Lapen ke Rangsali Forest Sub Beat Officer's Office along penang an kesung dolang. Athema dak ke border mate adui ahoi adim pinak. Ajo nerlo ta cheroktok pensi kaike kedo adim pinak. Lasi staff atum ajo kesang adim ta siksak pik an. Athema kedo ahem asarnung adip anta vak-etlo. Lasi lahai sitame nanglang nangji pusi choningri padopon. Kedo mane lang ta ave, ako hem ta pangholo, kedo hemlo ave di di sa. Kedo siksak pik atum ako konat ta lang ave, lang ado te ruvang. Bonai long dalo. Lasi nangtum ahin tu putot tu nangtum ahin tu. O bonai an scenery di nangtum alongsi. Lasi la hem pul pagoda anke dum dabi gini soli. Kelang achi hu. Konat ta siksak soli atum kedak adung. Ante nangtum ladak laso ahem along, la non nangli nung kedo ahem labangso ahem repairing lo pu, kopine tangthai lo ma? Tang adup sing tu mana than than tu ke an lang ni dem ti. Latum ma klem di patang lo tu ke, lam yok, ihong ik lo. Ting na kala pikri ang be angsong ta. Ting larle di? Larle. Ante inghap mokha la, inghap mokha kehingno pine ta larlo ma? Larle. Inghap theng larle, apa nung baranda bang te, ting akim di. Staff quarter repairing asai ke klemponlo. Bonsitame contractor Sikari Terang abang nangklempi pamemedet lapen nangpatangpi pedet ajok arve kejanglote arve lilap titilo. Lasi lapuson aron ateng pen keklemkledet abangphu aphan ke Duarbagori constituency a MAC mate Education EM Richard Tokbi sitame puthot nangpacheklemthu pame nangji. Nelitum staff atum pen choningriponlo pusi pherangke atum athengno klardak pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.